Diqqat! Bugünki Bediiy radio yayınımızda Taşkentten aziz radio diñleyicilerimizniñ diqqatına Ğani Muratnıñ Künlemek kerekim serlevalı radio pyesasını taqdim etemiz. Teatro institutında dört sene oqup, Niyar bugün ocadan birinci kere, velâkin ğayet ciddiy bir tenbiye aldı. Pek kederlendi. Evge kelerek, aş-suvdan vazgeçip, yıl boyu keçirilgen derslerniñ konspektlerini aqtardı, kerek materiallarnı tapıp, olarnı oqumağa tutundı, Şekspir, Şiller, Şeridan, Con Fletçer, Prosper Merime, nihayet, Kalderon. Ah, Kalderon, sen ğaliba menim başıma yetersiñ! Saniye apte, qapını açıñız, Refat keldi! Saniye qapını aça, qolunda büyük portfelnen Refat kire. Refat, mında kelçi! Ne oldı? Anam qayda? İşten daa kelmedi. Diñle, konspektimni oquyım. Küncüliksiz sevgi, cansız cesettir. Refat, qana aytçı, bu sözlerni kim aytqan? Eh, dünyada budala azmı? Bir sersem aytqandır da. Oy seni, aliy malümatlı adam, medeniyetten pek uzaq bir injenersiñ. Bu Kalderonnıñ sözleri. Ya o da kim? O dramaturg, on altıncı asırnıñ ispan klassigi Pedro Kalderon, 1600 senesi doğğan, 1600 senesi 80 senesi vefat etken. Teatr institutınıñ aqıldane diplomantı Niyar hanım. Mına şu sen aytqan dramaturg on altıncı asırnıñ degil de, on yedinci asırnıñ aqıldanesi olsa kerek. Toqta, biraz aşıqmay tur. Endi işten keldim, yoruldım. Qolumnı, yüzümni yuvayım. E, sen meni sevmeysiñ. Toqta, toqta, sandıraqlamay tur. Birazdan soñ sevgi, hususan küncülik aqqında muzakere yaparmız. İçerige Saniye kirdi. Niyar, Refat işten yorulıp keldi, sabır et biraz. Refat, bar, elleriñni yuvıp kel, aş azır. Kölmegiñniñ yaqası kirlengen, tümesi de tüşken. Çıqar, tümesini tikeyim, soñ yuvarım. Maña Saniye apte. Niyar olarğa tikilip baqaraq, nelerdir oylap külümsirey, soñ ise çırayını sıtıp. Saniye apte, küyeviñizniñ ögünde yaş qızlar kibi yaltaqlanasıñız. Kölmegiñ kirli, tümen tüşken. Siz bu qılıqlarıñıznı çalışqan yeriñizde, modalar atelyesinde yapıñız, mında keçmez. Budala qız, sen endi Refatnı menden künley başladıñmı? O da nasıl delilik? Ne içün künlemeyim? Daa 35 yaşında ğayet dülber bir qadınsıñız. Vay, vay anaçığım, sen kerçekten de aqlıñnı oynattıñmı şu? Şimdi oqlarnı alıp kelirim da, bütün qaburğalarıñnı sındırırım. Soñ körersiñ, kimden künlemek kerek olğanını. Refat yüzüni sürtken alda içerige kirdi. Saniye apte, pek açuvlı körünesiz. Ne oldı ya? Bir şey olmadı. Niyarnı biraz tazirledim. Ne içün Refatnıñ tümesini tikmeysiñ dedim. Böyle olmaycaq ufaq-tüfek şeyler içün davalaşmañız. Refat, bar, ayda aşıñnı aşa. İşten yorulıp kelesiz, işteki pek talapkâr müşterileriñizniñ isteklerini yerine ketirmek içün ne qadar qıynalasız. Evge kelgen soñ da bizim asqımız. Zarar yoq, Refat. Şimdi aş ketiririm. Keteyatqan Saniyeniñ göñlüni almaq içün Refat onı quçaqlay. Saniye apte, sağ oluñız, Saniye apteçigim. Saniye seskenip Niyarğa baqa. Niyarnıñ elindeki defter yerge tüşe. Saniye çıqqan arada, Niyar qapını qapata. Yerde yatqan defterni alıp, Refatnıñ başına ura. Onı itep, divanğa yıqa. Ah, seni, bozuq baş! Em alasını, em de qadınına oşağan qadın çobanı. Niyar, men ana-babadan pek erte öksüz qaldım. Balalar evinde terbiyelendim, östim. Soñra institutta oqudım, injener olıp çıqtım. Anamız bizni ta yaş çağlarımızda Saña aptemni bizni terbiyeledi, östürdi. Nihayet men saña evlengen soñ o, oğullı da oldı. Bu bizim içün büyük quvanç degilmi? Birinci de, anam saña ana degil de, qaynana. Saniye aptemni ise quçaqlaysıñ. Bu ne demek? Refat, kel aşa. Refat pek açuvlı vaziyette çıqa. Saniye odağa kirerek qapını yapa. Niyarğa olacaq laflarnı Refat eşitmesin dep, radionıñ qulağını bura. Niyar, qanı oturçı. Niyar oña arqasını çevire. Saniye onı zornen divanğa oturta, yanına özü de otura. Refatqa aytqan laflarıñnıñ episini eşittim. Geceleri yuqusız, kündüzleri çalışıp, anañnen ekimiz seni oqutıp, adam etmege tırıştıq. Endi ösip büyüdiñ, aqayğa çıqtıñ. Alañnı aqayıñdan künleysiñmi? Maña köstereyatqan ünerleriñ şumı? Niyar közyaşlarını aqızıp, Saniyeniñ boynuna sarılıp ağlay. Saniye apteçiğim, közüniñ nurı, seniñ bir şeyden haberiñ yoq. Men künlemek kerekim. Sen ise. Yüregiñde nasıl bir qayğı bar? Anamdan gizleseñ, menden gizleseñ, saña kim yardım etecek? Ah, aytalmayım. Aytsam, maña künlemek kerek. Maña künlemek kerek dep endi meni masqara eteceksiñmi? Qısqası, men bu evden coyulmaq kerek ekenim de. Saniye seskenip köz yaşlarını sürtti. Niyar ise divanğa yüzü qoyun tüşip ağlay. Niyarnıñ dostları Elviranen Neziye kireler. Selâm aleyküm, Saniye apte! Kiriñiz, qızlar. Vay, Niyar, ne içün ağlaysıñ? Baş ağıra eken. Niyar, saña ne oldı? Refat kirdi. Baş areketinen qızlarğa selâm berdi. Refat, sizlerge ne oldı şu? Niyar ağlay, seniñ ise çırayıñdan qar yağa. Bu ne demek? Elvira Refatnı itep, kresloğa oturttı da, oña şaqa etti. Refatçıq, böyle çıray saña yaraşmay. Kel de, Niyarçıqtan afu iste. Böyle güzel qadınnı ıncıtmaq olurmı? Niyar sıçrap turdı da, divan üstündeki küçük yastıqçıqnı Refatnıñ başına attı. Tur, coyul bundan, qadın delisi! Niyar, bağışla, dostçığım, Refat bizim pek yaqın dostumız. Onı bizden künlegeniñe taaciplenem. Sağ ol, yür kettik Neziye. Yoq, yoq, ketmeñiz, toqtañız. Ne oldı şu saña, ne deliresiñ? Niyar Neziyeniñ boynuna sarılıp ağlay. Bilmegen kişi kibi, ne oldı deysiñ? Ya menim diplom işim? Dört sene çekişip, diplom işine kelgende, yoqluğı şaqamı? A, Fevzi efendiniñ bugünki tenqidimi? Sence bu azmı? Yavaştan qızlarnıñ qulağına fısılday. Saniye aptemni Beliza, Refatnı ise Don Pablo rolünde oynattım. Özüm Donya Rokağa çevirdim. Evimizniñ astını üstüne aylandırdım. Lâkin iç bir türlü netice çıqaralmadım. Tezden anam işten kelecek, bular episi oña çaqarlar. Yapqan işlerim içün oña cevap bermek kerekim. Sırnı ise açmaq olmay. Kalderon aqqında laf açqan edim, Refat, o da nasıl sersem dedi. Sen ağlay berme. Mına, Kalderon aqqında yahşı materialnı biz taptıq. Mına, bir alimniñ yazğan mektübinde, Boş vaqtında ispan tilini ögrenem. Kalderondan başladım. Onıñ italyanca yazğan Faustından. Qısqası ayt, bu material degilmi? Vay, elbette material. Mına, Kalderon aqqında Puşkin, Turgenevlerniñ fikirleri. Bular materialmı? Bular hazine. Sen ise közyaşlarıñnı aqızıp çaresizlenip oturasıñ. Baş mesele, küncülikni beceralmayım. Ah, küncü qadın qızlardan bir tanışım da yoq. Ay, qızlar, men bir küncüni bilem. Qomşumız özü qoqla kibi boyalana, unğa tüşken sıçan kibi pudralana. Gece-kündüz plastinka çaldırıp vaqıt keçirgen bir insan. Pek istidatlı küncü. Bir kün saba erte institutqa kete edim. Qapını açıp çıqqan kibi, bularnıñ da qapısı açıldı. Hocası meni körgennen, Neziye, institutqa ketesiñmi? dedi. Toqta, aşıqma, men de o yaqqa ketem. Maşinanen institutqace alıp barırım, dedi. Qoqla Şerfe birden, Eskender, toqta, tez evge kir. Acele lafım bar, dedi de, evge kirip ketti. A, qocası qoy kibi yuvaş bir adam, dese. Qoy yuvaş olmay, matü ola. Yoq, dostçığım, mana böyle ucu degil de, akikiy, romantikalı, küncülik kerek. Refat yapıq qapını ayağınen tepip açaraq, eki balaban boğça köterip kirdi. Olarnı Niyarnıñ ayağı astına köterip attı da. Qızlardan ayıp olsa da, aytmağa mecburım, Niyar. Saniye apte bizni taşlap köçip keteyata. Öz doğmuş alasını qocasından künlep, qocasını ise olmaycaq bir iş içün aqaret etken qadınnan menim işim yoq. Anam kelse bütün vaqianı oña aytam da, özüm ise bütün eşyalarımnı alıp, musafirhanege köçip ketem. Niyar, bu ne demek? Senden böyle yaramazlıq çıqar dep iç de ümüt etmegen edim. Niyar şaşmalap oda ortasında qatıp qala. Dostları, qızlar ise quvançnen ekisi birden diger odağa çapıp bağıralar. Saniye apte! Saniye apteçigim! Bu pervaz vaziymiz! Bu yaqqa keliñiz! Refat, Saniye apte tünevin imtianğa azırlanuv repetitsiyamızda öz rolüni keregi kibi icra etip olamadı. Oca elindeki pyesanı atıp yiberdi de Niyarğa, Eger bu obraznı keregi kibi yaratıp olamasañ, diplomıñ yüzüni körerim dep ümüt etme, dedi. Saniye apteçığım, alaçığım menim, saña aytqanlarımnıñ episi rolümden alınğan. Bağışla meni. Sen bularnı menim yürek sözlerim der ediñ. Demek obraznı yaratıp oldım. Menim Rifatım quçaqla, öz alamnı, ayt, añlat, menim Pablom. Ya bu da nasıl sözüm? Sevgilisiniñ adı. Ne? Ne dediñ? Sevgilisi dediñmi? Yoq, Rifat, roldeki sevgilisi. Ya sen böyle hınzırlıqlarnıñ mukâfatı olmaq içün diplom alacaqsıñmı? Yoq, ürmetli alaçığım. Elvira, Neziye ve men öz halqımıznıñ Sara Baykinaları, Nuriye Cetrileri, Maynur İşniyazovaları kibi teatr vastasınen öz medeniyetimizge nur saçıp, Vatanımız içün devam etken küreşlerniñ küreşçileri olacaqmız. Yahşı ki, qızlar bu Niyarnıñ diplomı içün oquğan küncelik eken. Ya barıp da aqiqiy olğan olsa, men ne yapar edim? Yoq, Saniye apteçigim, yoq, Saniye apteçigim, biz de bir vaqıt, bir vaqıt olamamız. Taşkentten yayınımıznı diñlegen izzetli ve seadetli radio diñleyiciler, bugünki bediy radio yayınımızda Ğani Muratnıñ Künlemek kerekim namlı radio pyesasını eşittiñiz. Spektaklde rollerni Niyar, Meryem Osmanova, Saniye, Zera Rustemova, Refat, Ğani Murat icra ettiler. Spektaklni müellif adından Yusuf Aliyev alıp bardı.